Di awor aki mi ke yama danki na tantu hende ku a traha akinan. Si bo nan ta wak tur e dekorashon, tantu kos, bendementu di karchi, kuminda, tur loke nos a nos lo bai disfrutá awe ta un fruto di un hopi esfuerso di hopi hende di parokia. M'a manda un mensahe pa nan djabierne bisando i yamando nan danki pasobra mi sa ku tantu esfuerso ku nan a hasi. Mi ke yama nan danki, mi a bisa nan ku mi mes ta sinti orguyoso di ta nan pastor. Ku mi a bin na un parokia kaminda hende tin amor pa su parokia i ku nan a traha duru, ku liderazgo, ku traha huntu. I esei mi ta sinti mi mes gradisido pa Dios i orguyoso di tin un grupo di personanan ku ta stima su iglesia. Asina nos tin mester di mas i mas hende, mi ruman. Na final, tur loke nos ta hasi ta pa nos tur. No ta pa un pastor, ta pa nos tur i pa duna gloria i alabansa na Dios ku ta meresé tur honor i gloria. Amén. Ta p'esei laga nos uni nos den orashon un momento asina, mi rumannan. Yama Dios danki, en bèrdat. Señor, nos ta yama Bo danki pa noventa aña ku di Bo presensia. Awenochi nos ta selebrá. Pero nos ke pa bo keda tambe ku nos, bin kompartí ku nos, bin sinta ku nos, Señor, bin gosa ku nos. Nos ta pidi bo presensia keda serka nos awenochi. Nos ke yama bo danki pa noventa aña di eksistensia. Mama Maria, nos ta sigui pidi bo interseshon pa nos tur yega na Kristu Hesus. Bo tambe a traha pa nos, bo tambe ta intercede pa nos tur dia. Bo ta Mama Maria, bo ta nos mama, i nos ta pidi bo bendición. Mi ta cuminda bo Maria, llena di gracia, Señor ta cu bo. Bo ta bendicioná entre di muhernan, i fruta di bo barriga, Jesús, ta bendicioná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pecador, awor i na ora di nos morto. Amén. La Virgen del Carmen, la mi duna bos un bendicion, no bai, no pa bai, sino pa nos keda bendiciona. Amén. Señor sea cu boso. Y bendicion di Dios Tata, Yu y Espiritu Santo baha riba boso y keda cerca boso. Hermana, laga nos disfruta un rato, comparti hunto cu alegria, laga nos pasa dushi e anochi di awe. Amén.